papaci putace ani povitat mece navi. Amen. Survate kamigit kevoya A23 povitam chi sova. Povitam chi sova. Uchite vahate Deva roktan kele Ekus maka famil Amchi mona santosta Amchi kaza murgata Amchi toda ulasta Soy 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 Sarves para Amchi mona santosta Amchi kaza murgata Amchi toda ulasta Soy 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 Sarves para Soklia ikushive Soklia kikuts papoy Sokli devapoy Osli amchi famil Amchi mona santosta Amchi kaza murgata Amchi toda ulasta Soy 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 Sarves para Pritivunt pava buinino Chesu amcha guru Ani somi amka meluk rauta Taka bozung Ani tacha sangata Magnyan vil sarung Kede vorbag Amchu asoktayu to somzota Amchu gotayu taka tavyo Amcha jivita che atavite dukh pida sankosh upadre ani sukh santos tacha dolya mukaru sasa amche jivit ani jivita che surbag tacha paya tola dovoruya ani amche chinik Novi nador, novi disha, favo kur mun, bavatan, chesu laki maguya. Chesu, undyarupan, tu amchi mode, asai mun, kul bavatan, ami sotmantau. Ani sokle kalti kain, tuche deupon, manun gevun, tuche muka, sorpot podun, amituka namaskar kota. Sogli bosuya.
आता आम्ही देवाचे उतर ऐकूया. मथेवाचे शिवतमन मागीर जेजू देव मंदिरान भितर सरलो आनी देव मंदिरान विकतल्या आनी घेतल्यांक सगल्यांक भायर घालूंक लागलो. सावकाराची मेजां आनी पारवे विकतल्याची आसना ताणें उमटून उडयली. ताणें म्हणलें, म्हजें घर मागण्याचें घर अशें पवित्र पुस्तकार बरयलोलें आसा, पूण ताची तुमी चोराची धोल केल्या. देवाचें उतर हें. नियाल व्हडा धोबाच्यान जेजू जेरुसाल्यांत येता आनी देव मंदिरान भितर सरता. ताच्या बापायचें घर तें देव मंदीर मागण्याची सुवात, देवाक बलिदानां करपाचो जागो. जेजूक आपणाक शांत आनी लानवीक काळजाचो म्हणटो जाल्यार आयज रागान भरून उजो कसो जाला. सगलोच वाक कसो जावन रागान भरून त्या वेळार वेपार धंदो करतल्या सोयत्यो घेवन देव टेंपलांतले धांवडायता. जेजू सगलोच उर्बेन भरलोलो आपल्या बापायच्या घराक म्हजें घर मागण्याचें घर, पूण तुमी ती चोराची धोल केल्या. जेजू आपल्या बापायचें घर मागण्याचें घर हो संदेश दिवन मुखेल याज्ञिकांक, श्राश्ट्यांक आनी पोर्चेच्या वडिलांक शिटकायता. देव मंदिरान घडलेली घडणी आयज आमच्या इगर्जांक लावूया. आयज आमच्या इगर्जांनी केरी देवसाचे जाग्याचेर आयलोलो जाल्यार तो थंय कितें करपाचो काय? आमच्यो इगर्जो खोरेपणी मागण्याची घरां कशी दिसताय? थंय दोया एकामेकाची सेवा खोरेपणी दिश्टी पडटा? आमी देव मंदिरां येतां तेन्ना कसलें मन घेवन येतां काय? देव मंदिराची खबर सांगतना आमच्या कुडीच्या पवित्र मंदिराचो आमकां उगडास करता. आमच्या कासकी जिविताची नदर मारून आमी वायट सवयो आदारून आमी पवित्रपण इबाडला आनी मेले केला. आनी हे वरवीं आमच्या भितर आसलेल्या पवित्र मंदिराक आमी विसरल्यात. आमी कसले नेसोन घालून देवाक मेळूंक वेतां?
जेसू आमका पलोन कुशाल जाता काय वो रागान भरतलो तसोच आनी एक पावट आमी ताका तिडकेन भोंवतां काय इगोर्ज आमकां एक पवीत जागो मागण्याचें घर जंयसर आमी देवाक मेलूंक वेतां आमी फिगोचेन भितर सरतां तेन्ना आमी बरी न्हेसोन घालून आमचें पवित्रपण सांबाळून आमचें मागणें देवाक उबारल्यात आनी दुसऱ्याक आपली मागणी करूंक आमी आदार जाल्यांक काय होच प्रश्न आमकां करुया हीच भावना मनान दवरून आमी गीत घेवया बापा म्हज्या प्रितीच्या Q6
Kai magni pavatan kuruya. Dur magne fatlen amto sabab satolo. Tuche gor magne ache gor kuru amka shikui papa. Puvit subicha vodilani. Dev mundir ek puvit ani magne to zago mun. Aplya pojik shikuvu tanka bapacho adhar maguya. Sabab, tuche gor magnyache gor kuruk amka shikui bapa. Amcha povit sagyachir nodor marun tui kuinchach pashin devavun Sausari vostuchi udik puja sata salyar ti uni sauk maguya sabab tuche gor magnyache gor kuru amka shikui papa. Amchi kur devache puvit mundir munmanun kehun chivitand. Puvitritai sambalu, tuche lagi ami magtau chesu. Sabab, tuche gor magnyache gor kuru amka shikui papa. Amche gorape daktyo ikurso kuru tui magne muk toya. Boksone ani ekameka chi seva disung amka adar di papa. Sabab tuche gor magnyache gor kuru amka shikui papa. Amchi kalsa tuchi chivi mundira. Hya kalsa ni tuka. Sodans kerit ami poilo voilo sako teuk amka adati sumya. Sabab tuche gor magnyache gor kuru amka shikui papa. Hyavelar amchi kaski magni ami devatai uparuya. Sabab, tuche gor magnyache gor kuruk amka chikui papa. Sugli magni ek kurun chesun shikui lole magne bavata nutsaruya. Amche papa sugicha tuche na puvitsa tuche rai samkayu. Tuchi kushi sarkasata, tuchi samsaratsa. Amtsa disporto kiras ay samkadi. Anyami amche tsuklalyam bukshita.
Tosham Shipat Kambugus, Anyamka Tani Purundiunaka, Punwaitatli Amka Nivar. Amen.